Buen vida a fantásticas comidas. Ahora vamos a conocer sin abrir los galitos. Tú necesitas lo suficiente azúcar, coco en polvo, mantequilla, leche, mantequilla de maní, vanilla y harina de avena. No adana sal. Hacemos hervir el azúcar, coco en polvo, mantequilla y leche por 1 minuto. Ten cuidado, relaje. Evita quemar. No seas bobos, no estresas. Nosotros añadimos mantequilla de maní, vanilla y harina de avena a la mezcla. Nos movimos la mezcla en el papel de cerca y permitir enfriar por 30 minutos. La balancida dieta más sano que comida grasa. Dedica tú mismo a hacer régimen. Haz el hábito a beneficiar tu bienestar. No comas más, no comas rápidamente. Adiós, muchachos.